Ah, cubo caliak. Amal awak, Pak, tarituang samanjak mulai umua 15, contoh, sampai umua 70. Nan dipandang oleh Allah bukan dari 15 ka 50, nan dipandang bako akhir. Akhirnyo caliak. Kalau akhirnyo baiak, mako disabuik apo doanyo husnul khotimah. Itu dicaliak. Kalau pasnyo maningga, kalau karano bawudu tadi, itu akhirnyo akhir buruk. Ah, mangko balontoh jadi. Nan banyak ko tadi lipu. Lipunyo dulu, diadu dulu, diadu dulu. Nah, dilipunyo mangko tampeknyo balontoh masuak sarugo. Atau bapo ka narako tu kami salamo-lamo? Mungkin lai dak doh. Sadangkan sujud Nabi Muhammad nanti di akhirat itu limo kali sujud, badasarkan solat limo wakatu kini. Sujud sakali ka sujud kaduo jarak 30 tahun wakatu akhirat. Sujud kaduo katigo jarak 30 tahun wakatu akhirat, sampai sujud kalimo. Urang nan tarakhir sakali umat Muhammad dikaluan dari narako oleh Muhammad. Ko sabananyo dak kaji umum doh. Beko maleh urang baribadah, yo. Tapi tujuan ambo bukan mampamaleh baribadah. Urang nan paliang kamudian sakali dikaluan oleh Muhammad bisuak dari sarugo, adolah nan parnah mangucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," sakali sajo. Nah, memang dak ka salamo, insya Allah dak lah. Tapi sadangkan dari sujud ka satu ka duo sajo, 30 tahun wakatu akhirat. Akhirat sahari 1000 tahun wakatu tu. Ado itu penjelasannya. Jadi, walaupun banyak bana amal awak, targantung kapado akhir. Kalau memang di saat itu akhirnyo buruak, berarti su'ul khatimah. Ustaz? Ah, ya. Ko dulu tanyo, Ustaz. Ah, jadi. Nan partamo tanyo, mode ndak basapon tadi. Ya. Kadang-kadang di ati sakik sabagian, kadang ado, ya, dalam tak tolong, uang tu bamo lah, bocor. Ya. Kalau dak tolong, nolong, Ustaz tu ati tu sakik. Betul, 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 betul. Awak manyapu, nyo dak nyapu, dak kiro-kiro, apo kiro-kiro deh, dah. Baik, siap. Nah, nan kaduo, ko kapalo lah bocor, nan tantu, ni uban tu agak banyak. Ya. Jadi, supayo nak rancak tu, saya kira. Oh. Apo kiro-kiro, jadi bikin lah kok sah dulu sumbayang. Baik. Baik. Duo pertanyaan sekaligus. Yang pertamo masih berkaitan dengan dak bategur sapo, ya. Karano sakiknyo di sini, kan dek sakik di siko, di siko. Ha, sehinggonyo, dek lamo sakik, sudah tu tibo kesadaran, nan kito lah nak babaiak. Kan itu lah. Tapi nan inyo ndak namuah lah. Kan limo tadi hukuman bagi urang nan ndak tegur sapo tadi limo. Duo kan lah ambo sabuik tadi. Aku wak sabuik nan nomor 5, berkaitan jawaban dengan pertanyaan baliau. Contohnyo ambo jo baliau bamusuhan 3 hari, 3 bulan, bahkan mungkin sampai batahun kan. Tapi di saat itu, baliau lah nak elok. Basobok ambo di jalan, tit, kalason contoh. Basapo ka mano, ya, contoh kan itu. Tapi ambo anianyo, bantuak ulau buo. Ah, model itu, ya. Taruih manuruih lah. Apo hukuman dek urang nan model itu? La'ana fid dunya wal akhirah, wa lahum azabun azim. Dilaknat oleh Allah dunia sampai ka akhirat. Bagi mereka azab yang barek. Siapo? Urang nan ndak model elok tadi. Ya. Pi yo lah, pi dah, jo dah, ya, awak yang memang tu ikhlas lah nak belok jo nyo, nyo ndak namuah dah. Nyo nak kawan Allah. Tapi masalah ubat ni. Ya. Kan di situ kito nan agak kurang basyukur, saya katakan, ya, dah. Kurang, ya, Ustaz. Yo, kurang, ya. Mukasuiknyo kurang basyukur. Istilahnyo kurang manarimo kuato, kan? Mulai bagi pian. Ya. Mulai enak, kan, tu lah. Iya, iya. Kamu di geng, wah. Ya. Wah, aku taruh itu, wah. Ah, cubo ambo tanyo. Ah, abu anak awak ko kan itam? Itam nah. Ah, ko lah macam tu, putiah. Jadi, bikin kan itam, dia ko lah buat tanah, ya. Mulai, ya. Mulai, ya. Itulah kekuatannya buatan manusia, kan. Oh, pengen. Ah, pengen. Bisa yang lain, Ustaz. Ah, bak hukumnyo lai kok buliah bigan. Buliah dibigan, tapi warnanyo kuniang, merah, ah, tu lai buliah. Itu buliah lah. Ah, itu buliah lah. Ah, kuniang, merah, hijau, buliah. Ah, itam buliah lah. Iko apo palajarannyo, ya, Mak? Kanapo kok dibuliahan kuniang jo hijau jo merah? Tantu dak ka mungkin awak lah gaek ko bavariasi juo, abuak rero tu sabananyo. Nan sabananyo dilarang, tapi caro aluih malarang. Nan itam ko memang dilarang api, bana. Yo, awak mudo jo lai kan, batua dah, awak mudo jo lai kan. Padahal apo salah yang, Pak? Bu Ceri, buliah celup sandiri. Hah? Nah, apolagi kanai jangek kapalo. Kalau sempat kanai jangek kapalo, ayo buek samo resep dari. Ya. Ah, kalau nak kuniang-kuniang tu buliah, dalam hukumnyo buliah tetap. Ya, nan itam ndak buliah. Nan itam iyo mudo, iyo lagi. Ya. Nyo kuniang, ya. Itu hukum dasarnyo tu buliah. Buliah cuman lai, itu kan tagolongnyo kapado urang ndak basyukur. Marombak-rombak namonyo ciptaan Allah, kan batua. Tapi hukum dasarnyo kalau mawarnai, itu buliah dengan sasat jangan itam. Kalau kan baru kan itam jalan-jalan, lah model apo, lah model jaguang saparo, sampai itam itu jangan paling girang. Di istilahnyo beko ndak masyukuri namonyo Allah, itu batua. Tapi hukum dasarnyo lah buliah sajo. Dah tu jawabannyo, penjelasan Bu. Ya, ado dari Ibu agak ciek, betul-betul lah. Ha, dah. Beko tibo di lua lo, tanyo nak ustaz dia, Pak. Iyo, iyo tu. Tiko galeh takambang ko, buliah mautang, buliah maanduak. Tapi kalau lah tutuik galeh, beko jan maanduak lai. Keset tak bisa lai dah. Ini satu galeh takambang, ya. Sakali-sakali baliak kampuang talambek dah, oke, dah kami jauah baliak kan, bawa lah kok semuanya. Kami apa ni, mungkin, ya. Kami si Jena Maulid, dok, itu kami lah paham, di mana banyak kata. Oh, betul. Alhamdulillah lah, kami lah paham. Ya, insya Allah kami paham. Ini kalau itu, ya, dia saya sudah bilang, ya, lah, pikir dia. Ya. Sumbayang jan ditinggal, puaso jan ditinggal, taat kapado, nah, sudah tu tutuik imro'atun auratihi, ibu dari ujuang kaki sampai ka ujuang rambuik adolah aurat. Taat bana ibu sumbayang, puaso, dan solat dan sebagainyo, kalau aurat tak tutuik doh, nan amal ibadah habis. Jadi kami manyampaikan bukan di siko se, saluruhnyo ibu-ibu yang manjadi jamaah ambo, tetap ambo ingekan sapanjang lai ambo. Kalau ndak ambo, ndak bisa lo dipaso doh. La ikraha fiddin, ndak ado paksaan dalam agamo. Utang kami manyampaikan dan maingekan. Ndak ado nan bapaso ciek lah aja lah. Nah, dia mungkin ndak ado lai doh, Pak. Lah habis. Ha, ado ciek lai. Ndak ado lai doh, ibu ndak ciek lah paham ciek lah. Ha, ciek, jadi ciek, jadi ciek tu lai, tu lai. Oh, siriah tadi. Sabalun ambo bantang, ambo minta maaf, ambo susun jari nan 10, ambo takukan kapalo satu, ambo julukan untuak nan duo. Kok ado beko tasabuik di namo atau imbau di bawah. Kok tasabuik nan parangai awak dek ambo, ambo minta maaf. Nah, nan syirkun billah, syirik kapado Allah, partamo pacayo salain daripado Allah, nan kaduo mamintak salain daripado Allah. Contoh apo? Sakik saketek mangadu ka dukun, nah, tu syirik. Ah, dukun mano nyo? Tukang tanun, dukun tu. Nah, tu tak sulit tu, Bure. Nah, sakik anak saketek, kau pai ka dukun, buek sisiak tangiliang, pakai jimat, sigu, timah itam, sagalo macam. Ciek duo maniti, kan, kau bek, kan. Nah, itu syirik. Kalau perbuatan tu ado sabalun Ramadan patang, ndak taubat nyo langsung Ramadan doh, amal di bulan kini. Tu syirkun billah, syirik. Uwek nan nampek dak kira, Ustaz? Ha? Kalau uwek nan nampek dak kira? Uwek nan nampek dengan catatan itu kalau kito pakai sebagai media, ndak masalah, tetapi nan manjadi masalah sabananyo tanuang-tanuang, Bapak Ibu. Tu nan masalah, tanuang-tanuang. Ko, tolong cari atan ko. Ha, apo den ilang, barang den ilang, tu kan, pai kiro katel, pokok uwek. Ah, katel, pokok uwek, ah, kuah. Tu nan babayo. Nah, man ata kahinan arrafan, barang siapo nan pai ka rumah dukun, wa tasaddaqu anhu, pacayo apo nan diucap dek dukun tadi, nah, falam yusalli, dak ditarimo sumbayangnyo doh, lailatan, salamo 40 ari, 40 malam. Ha, kan urang pacayo tu. Pacayo ka ucapan dukun tadi, ka mancalon wali, contoh e, pai ka dukun, kok iyo pandai nyo manarek urang, elok lah nyo mancalon mulai. Kok iyo pandai nyo, contoh apo, contoh apo ka calon wali, pai ka dukun, tolong tak, tolong, supayo urang tu mamiliah ambo, kan sudah. Kok iyo pandai nyo model itu, elok lah nyo mancalon mulai. Nyo tuduah urang sakik, ambo magiah. Dek mati urang, ambo magiah. Apo dek? Kalau masalah tuduah manuduah, kalau dak ado bukti, itu namonyo pencemaran. Kalau dibawa ka undang, kalau dibawa ka syarak, yo, kalau dibawa ka syarak atau dibawa ka agamo, nah, kalau dak bawo diganggam, dak ka latuik tangan, kan itu dibawa dah. Asa dak bawo diganggam, dak ka latuik tangan. Kalau yang namonyo di mano ado Muhammad, di situ tetap ado Abu Jahal, tu tetap ndak bisa dipungkiri tu dah. Tapi sapanjang kito ndak babuek, genggam teguh di situ, serat istiqomah kapado Allah. Allah itu innallaha basirun mubin, Allah itu innallaha sami'un alim. Allah mancaliak, bako bana manusia manjatuhkan martabat seseorang manusia, ndak akan bisa terkecuali Allah. In tu'izzu man tasya, wa tuzillu man tasya. Kalau Allah mangangkat darajat manusia, manusia ndak bisa manurunkan. Kalau Allah manurunkan, nan manusia ndak bisa manaiakkan. Istiqomah kapado Allah, sandar kapado Allah. Kalau ndak babuek, insya Allah indak akan ado masalah. Indak, kalau ndak bawo diganggam, indak ka latuik tangan. Awak tarimo dengan sabar, mudah-mudahan fitnah tu manjadi ubek di awak, manjadi ibadah di awak. Apabilo urang mamfitnah, mangko nan amal awak, Pak, nan ibadah, nan doso awak, Pak, bantuak turun, Pak. Salagi inyo fitnah dek urang, kalau ndak babuek, turun. Bakumpul. Mudah-mudahan kalau memang beko fitnah nyo turun, dan mudah-mudahan nan doso apak samakin api juo lah, samakin ari. Abang, Dik, jan kito baleh kezaliman dengan kezaliman. Kalau nan zalim kito baleh dengan zalim, apo ubah dengan urang babuek zalim? Nah, lah paham, ah? Nah. Ah, jadi ciek, jadilah. Kami kan nak dulu ilmu tonong-batonong tu, tonong-tonong kami, budak, contoh, ilang dompet, kayak itu, kan. Aku baetong-etong bulan, mulai transfer dari Kuai bulan, awet tinggi, mah, alah, tarambau, kono dompet tu, Pak, dulu kiro-kiro deh, Bu. Kalau etong bulan, etong bulan itu ndak masalah. Ya, kalau dak mangicuai bulan, ah, yo. Yo. Kalau dah jauh, jauh,